Bubagrano lamsogo. Bubagrano lamsogo. Munugang toimago purun tanoi puja khaimani naidi. Hwnkhe tamani karonoi eswk purun kabangma tanoi puja khaika, obo ang nongno sabai sukurui tak sai khananai. Taklai wngkha 2026 TTAADC ni vote. Hwnkhe TTAADC vote o Tipra Motha sorkar phairodi ba rajano kaplai khaidi hinwi yachakmani. Jodi ADC hapang jodi sorkar phaikai chini raja kaplai wngkhai ba Hollywood Chakma kaplai wngkhai ang nini oro Munugang toimago purun tanoi ang puja khainai hinwi manasik khaimani, North Dumasara Kukilmoni Para BS Radha Riyang Para tongnai chini totoi Santi Mohan Tripura bo manasik khe yachakmani tini 21 tarik May tini hinkai puja khaika. Chini TTAADC no bwswk hamjak, bwswk tama wng chini bubagra no bwswk hamjak, joto sai mannai ba nugui mannai ani channel ni bisingtwi tini puja khaimani toyo. TTAADC hapang phairodi ba bubagra no pairodi hinwi yachakmani tini hinkai puja khaika naidi. 42ta polling center ni bisingo chuknai 1 number, Kotisora 1 number ni borok no bo, 1 number ni voter, 1 number center ni voter bo. Ai ADC, TTAADC ni sorkar paithung hinwi manasik khaimani abo Hollywood Chakma MDC bono paithung hinwi manasik khaimani paikha tini dino manasik sutokha. O jaga kunu sori tongo, kunu tanai. Durga Puja rwlaimani manai sutugo sini yong Kotisora Panchayat ni Radhariya Parani ek maino goino bektino bo sini thanai TTAADC nirbachono Tripura Motha Sorkar rajani netritwe jeta Bubagra netritwe o sorkar phaithung hinwi kaisa Durga Puja rwnai hinwi manasi khaimani. O manasi chini sutugo sorkar bo phaikha jokhon aro bishes khe chini MDC Hollywood Chakma paimani karone chaita phone tanai tini manasi sutugo kirton tirton khai Durga Puja rogo. Aro bo tongo mondir o, ibo bahai khai mondir o wngnai, mondir ni bo nokno phunugo somoi mankhai. Je chini Tiprasani bagwi hamkrai nainai borok naibaidi, share khaidi. Bo Isoro no bo muitu khe yachak mano, matai yachagwi party no, je support party no pairwnani bagwi kaisa kaisa kono na hinya, jotoni somoi bai bo ekjon borok maino goino bekti no, raja no chini Bubagra no hamjagwi bo manasik khaikha, manasik khai tini manasik sukha. Naithotok masa jang khaino ma Durga no puja rwkha, chaita phone bai. Bwsai tansurai lagwi kirton bo khairokha, bo manasik tongmani sorkar phaithung bai sorkar bo phaikha, ebong Hollywood Chakma bo phaithung, Hollywood Chakma bo phaikha. Sudu purun mamanya, tok bo masa tongo tokla. Aro bo saijon tongo. Manasik.